K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Jun reheb' laj tz'iib' kijilok chi xk'atq li Jesus xb'aan naq kirab'iheb' naq yookeb' chi wech'ink chirib'ileb' rib', ut naxnaw naq li Jesus kixsumeheb' chi us, ut kixpatz' re: B'ar wank tz'aqal li xb'een reheb' chixjunil li chaq'rab'? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Li xb'een a'an a'in: Ab'i, Israel, li Qaawa' li qaYos a'an li jun chi Qaawa'. Taara li Qaawa' laaYos chi anchal aach'ool, chi anchal aawaanm, chi anchal aak'a'uxl ut chi anchal aametz'ew. Li xkab' a'an a'in: Taara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at. Maak'a' chik junaq chaq'rab' q'axal nim xwankil chiruheb' a'in. Ut laj tz'iib' kixye re: Us, at Tzolonel, yaal xaye naq li Qaawa' jun ajwi' chirib'il ut maak'a' chik junaq chirix a'an. Ut xraab'al a'an chi anchal qach'ool, chi anchal qak'a'uxl ut chi anchal qametz'ew, jo' ajwi' xraab'aleb' li qas qiitz'in jo' naq naqara qib', a'an q'axal nim xwankil chiru chixjunil li k'atb'il xul ut li k'a'aq chik ru chi mayejil. Naq li Jesus kiril naq kisumeek chi chaab'il, kixye re: Ink'a' najt wankat rik'in li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Raatin li Qaawa'.